Pinaguan? Naguna karon si kita ni. 16, 11, boy pande. All right, underbone, first hit, second sit. All right. Ala naguna. Full shot ni. Oy, oy. Ala ka. Ala. Agoy, agoy, agoy. Oy, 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 nang laktot. Ribe na kuan. Naguna karon si kita ni. 16, 11. Oy, pande. Pande. Ara, ala. Woo! Ay, dara, dara. Pande, pande. Pande na kuna. Number 16 ikaduha, number 9 ikatulo. Ayuban, ayuban ikatulo. Pande ka naguna. Number 16 ikaduha. Ikatulo, ayuban. Ambot kinsa na ikaduha. Ayuban ikatulo. Palay ikaduha na ayuban. Tira ni Darwin oy. Right, dara. Okay, naguna karon pande. Pandisol. Kinit po. Oy, pande naguna, pande. Pande ayuban. Number 16. Ala, grabe ka cute oh. Kibul ang yellow flag. Yellow flag. Alright, naguna gyapon pande. Pande ayuban. Number 16. Alaka. Diapa. Alright, tira na santa. Hoy. Tara. Right. Alaka. Naguna. Pande. Pande naguna. Ayuban ikaduha. Number 16 ikatulo. Yara. Okay, pandisal gyapon naguna mga idol. Ikaduha ayuban. Last lap. Hello winner. Pande. Oy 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 idol. Wop, wop. Okay, kaduha ayuban. Ayuban ikatuha, ikatulo. Number 16.